Mulak nama lae. Oke lae. Malum sahit. Horas, kembali lagi di kanal YouTube Lumban Nabolak 86. Bersama saya Samsir Sitanggang. Jadi sekarang ini sedang menuju ke Tala-tala. Tala-tala Gunung Pusuk Buhit. Seperti inilah keadaan jalannya. Terjal, banyak batu-batuan. Perjalanan ke Tala-tala Gunung Pusuk Buhit ini saya bersama dengan Lae Marga Limbong, yang biasa disapa dengan Pak Angel. Lae Limbong ini adalah seorang juru kunci di Gunung Pusuk Buhit dan juga sering menghantarkan orang-orang atau keturunan orang Batak yang ingin berziarah ke tempat-tempat sakral yang ada di sekitaran Gunung Pusuk Buhit. Salah satunya adalah Telaga Tala-tala. Di sini kami menemani Inang boru Tampubolon. Inang boru Tampubolon ini adalah paniaran atau istri dari marga Pasaribu yang datang dari Jakarta bersama anaknya Frans Pasaribu untuk berziarah ke tempat leluhurnya, yaitu Ompu Guru Tatea Bulan, keturunan Si Raja Batak. Ima tutu, Ompung. Paga-paga na lomak, sai husi ma dapotan pansalongan. Horas ma tutu hita. Horas ma tutu. Asa eme ni Sitapongan ma tutu, gabe ma so binaboan. Tung adong tutu na so mallabu i pingkiranmu, angka na niulahonmu na so suman. Na hita ulahon na di bagasan sadari on, ima na ro pinompar ni ompungta, na sian tano parserahan, sian pinompar ni daompung raja i Saribu Raja. Nunga tutu leleng damang on, ia pinompar ni dainang on, i tano parserahan marhuta, on pe pasorangna mardingot nasida hu bona pasogitna, hu asal usul ni ompungna, on ma amang na ihahundul nasida damang on dohot dainang on di batu parrapotan ni ompungta on, mangido sigabegabe, sihorashoras hu Debata marhitehon ompungta na maringanan dison Guru Tatea Bulan. Songon i ma amang di bagasan tingki on i haroro ni dainang on, ianakhonna na ro sian Jakarta, sian pinompar ni Saribu Raja, marga Pasaribu ma, dainang on boru Tampubolon ma. Tala-tala Pusuk Buhit ini dianggap sakral oleh suku Batak karena diyakini tempat ini adalah tempat pertama kali Ompung Guru Tatea Bulan bertemu dengan bidadari pujaan hati yang turun dari kayangan dan mempersunting sebagai istrinya, yaitu Ompung boru Sibaso Bolon. Dison ma maringanan ompungta boru na uju i, disan ma paridianna, partapianna, daompung boru Sibaso Bolon. Pangalapan ni tawar, pangalapan ni mual. Ima na gabe parsonduk ni ompungta doli Guru Tatea Bulan. Jadi dison ma hita amang, di angka pinomparna, tarlumobi di pinompar ni daompung Guru Tatea Bulan, asa dingot mardingot di angka pinungka ni angka ompungta na parjolo, ise pe, i dia pe na maringanan, asa boi diingot ma nian songon pinungka ni angka ompungta na parjolo i, tarlumobi daompung boru Sibaso Bolon. Dison songon i hundulanta on, on ma batu parrapotan ni nasida na uju i, na jolo i. Didok ma on batu parrapotan Pusuk Buhit Tala-tala inna, on ma i na tahunduli on amang. Sian on ma nasida manosor tarlumobi di pinompar ni daompung Guru Tatea Bulan, i daompung raja i i Buhabajuna daompung Raja Uti, i daompung raja i Saribu Raja, i daompung raja i Limbong Mulana, i daompung raja i Sagala Raja, i daompung raja i Silau Raja. Manosor ma nasida hanon hu toru, mamungka huta ma nasida di Parik Sabungan di Batu Sawan. Alai anggo parhutaan ni ompungta boru songon partapiananna, disan ma i laho pe annon hita tusi amang di Tala-talana i. Ima na turun sian langit ni langitan, sian ginjang ni ginjangan, na gabe ro ompungta doli, ompungta Guru Tatea Bulan, songon mambuat Songon bajubajuna ndang boi be mulak ompungta boru tu ginjang. Na gabe hot nasida mamungka rumah tangga. I ma amang taringot na nidokmuna sungkunsungkunmuna. Di tempat ini terdapat batu besar yang disebut dengan Batu Parapotan. Di batu inilah zaman dahulu Ompung Guru Tatea Bulan mengadakan rapat. Dan pada zaman sekarang, batu ini dipergunakan untuk berziarah, sebagai tempat bersujud, untuk berdoa, menyampaikan segala permintaan kepada Tuhan melalui leluhur orang Batak. Tidak jauh dari Batu Parapotan ada sebuah kolam atau tala-tala. Tala-tala inilah yang menjadi tempat permandian bidadari yang turun dari kayangan atau Ompung Boru Sibaso Bolon pada zaman dahulu. Di tala-tala inilah Ompung Guru Tatea Bulan mengambil baju bidadari ketika sedang mandi, sehingga tidak bisa kembali lagi ke kayangan, dan kemudian dipersunting menjadi istrinya. Ah, on ma nangkin amang na huhatahon na i Batu Parrapotan i, paridian ni ompungta boru, on ma i amang, na turun sian langit ni langitan, sian ginjang ni ginjangan, dison ma da ompung boru Sibaso Bolon martapian mangurasuras. Laos ro ma ompungta Tatea Bulan, ompung doli, mambuat songon bajuna, gabe ndang boi be mulak ompungta boru tu ginjang, na gabe saut ma nasida marrumah tangga. I ma amang songon tawar on, songon mual ni ompungta boru, tala-tala on amang. Mauliate. Setelah mereka menikah, dikaruniai lima anak laki-laki dan lima anak perempuan. Kemudian keturunan Ompung Guru Tatea Bulan menyebar ke berbagai penjuru. Bisa mendaki sampai ke tala-tala Gunung Pusuk Buhit, Inang Boru Tampubolon merasa sangat bersyukur karena di usianya yang sudah 72 tahun masih sanggup mendaki Gunung Pusuk Buhit untuk berziarah ke tempat leluhurnya. Dan inang ini menganggap ziarah ke tempat leluhur atau nenek moyang adalah salah satu cara untuk melestarikan kebudayaan suku Batak, supaya tidak lupa akan asal-usulnya. Songon dia nantulang perasaan ni nantulang boi sahat tu tempat on nantulang? Ya, sangat puas, sangat puas. Na so hadalan au boi sahat au tuson. Di umurhu na 72 taon, ndang hurimpu tolap be au tuson. Alai tolhas do ibaen ompung. Jadi, mauliate ma ate, dohonon tu Tuhan dohot tu ompung i, boi dope idalani nantulang tuson ate. Sejauh 10 kilometer, na tapi nangkin markareta ate nantulang ate. Olo. Aduh. Oke, nantulang. Songon i leleng martahi roha. Alai on ma tingki na denggan ibaen. Mauliate ma tutu. Mandapothon nenek moyang lah, nenek moyang Pasaribu. Unang salah mangartikan jolma kan. Iya, pasti. Ini kebudayaan. Sampai di sini dulu untuk perjalanan saya kali ini. Sampai berjumpa lagi di video selanjutnya di Lumban Nabolak 86. Mauliate, horas. Molo ise i angka pinompar ni ompungta, molo sian pinompar ni ompungta si Raja Batak, ise ma na mardingot? Sude boi do pinompar ni ompungta si Raja Batak, marga dia pe i boi do. Hita na siat do, dipasiat ompung do hita marpangidoan tu nasida tu raja i. Jadi pangidoan nami manang songon au sandiri, sude pinompar ni si Raja Batak boi do ro mandapothon ompungta na marsangap na martua na tinggal di Pusuk Buhit on. Songon i ma amang. Mauliate ma amang atas keteranganna ate.